Vemos la reparación y cambio de una placa, exactamente como esta, de esta lavadora General Electric, la cual estamos probando ahorita para verificar el correcto funcionamiento. Todo en la casa de nuestro cliente, en el barrio La Ronda. Somos soluciones para el hogar. Resolvemos todo en electrodomésticos, electricidad, carpintería, así como techos, cisternas, fontanería, medición de terrenos avalúos y mucho más. 97 56 30 74.